Foin buat ida-ne'e akontese, mas ohin ne'e dadeer-saan ha'u sai tiha, ne'ebé karik irmaun sira, ita-boot sira hetan ema ne'ebé autór ida-ne'e ne'e, kaer hodi mai. Kaer hodi mai, ha'u entrega kedas ba polísia, prosesu nia tuir lei. Ne'ebé sira dehan, ha'u ukun la hatene, ukun saida maka. Be, ohin daudauk akontese, la'ós akontese ona aldeia ha'u dehan sin. Tanba ohin ne'e, ha'u hatete ba ita-boot sira. Ohin ne'e ha'u la iha tiha duni. Ne'ebé, la kleur, polísia sira mós to'o mai, konselleiru señór Naimori mós to'o mai, bolu ha'u, ami tun ba iha uma. Ami tun ba iha uma, nia hanesan lideransa ba nasaun ida-ne'e ninian, atu loloos ne'e nia tenke prevene problema ne'e, nia labele hatete sai fali tan liafuan ida dehan. Tenke kaer ema ne'e, kaer ema ne'e hotu, parte estrada leten ida, ne'e sira ne'ebé mak ke'e fatuk ne'e tenke kaer hotu, kaer hotu de'it bá tama ba sel. Ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e konselleiru. Buat ne'e tanba ha'u la hetan ho matan. Kuandu ha'u hetan nia ho matan, la presiza ita-boot sira mai atu hatete dehan kaer. Ha'u mak kaer duni de'it. Tanba ha'u mós, durante ha'u-nia mandatu ne'e, hahalok ida kriminozu ha'u lakohi eziste tan iha ha'u-nia aldeia ne'e durante agora tinan 5 ona. Ne'ebé, konselleiru la hatán tan ha'u-nia liafuan ida. Nia tuur nonook de'it to'o fila de'it, entaun polísia sira mós dehan hanesan ne'e, xefe aldeia mai bá fó deklarasaun ba kantor polísia. Ne'ebé ha'u mós sira tula ha'u iha kareta transport nian, ami hodi bá fó deklarasaun duni iha kantor polísia. Depois fila fali mai, ha'u haree, ha'u mai, ha'u haree fali tan uma sira-ne'e, uma sira rahun hotu ona. Entaun tula fali alin feto ne'e hodi bá fó tan deklarasaun iha kantor polísia. Uma hamutuk hira mane? Uma hamutuk neen. Ohin ita temi dehan, ke'e fatuk ne'e iha ne'ebé? Iha kraik ne'ebá, mas sira ke'e durante loron hira ne'e fatuk ne'e husik tiha, la ke'e tiha ida. Ke'e atu halo saida mak? Sira ke'e hodi halo uma ho fa'an. Sin. I depois de akontesimentu ida-ne'e, além de ita-boot hato'o keixa ba iha polísia, polísia mai halo intervensaun ne'e ka lae? Wah, horiseik sira mai duni, mai, mas ida ha'u hato'o keixa ne'e la mai ona tanba ne'e situasaun hanesan normál uitoan ona, entaun sira la mai ona. Dadeer-saan ne'e sira, ha'u telefone sira mai duni, mas sira la tun to'o, tanba masa maka'as liu ka lae. Ne'ebé sira uitoan de'it kareta oin haat labele atende ema ne'e, se sira tama hodi biit mós, dala balu sira mós bele kona hotu. Entaun polísia la, polísia ruma kanek bele kona. Horiseik maka se polísia sira tun duni hodi biit, dala ruma problema mós boot. Bele akontese mós ba polísia sira. Ne'ebé polísia sira tuur iha sorin ida ne'ebá ne'e, na'in-tolu maka tun bá bolu ha'u de'it, ami hodi bá kantor polísia, ha'u fó ona deklarasaun iha kantor polísia, depois mai ha'u haree fali ba alin feto ne'e, fó fali informasaun ida dehan katak ema hodi tudik ho ai-tonga bá see hela ba nia kakorok, entaun ha'u tula fali kedas nia, ha'u haree sasán sira rahun hotu tiha, otori mós rahun, ha'u tula kedas nia hodi bá fó deklarasaun iha polísia tanba buat ida sakrifísiu ne'e, tanba fiar hotu ba Maromak maka mai halo sakrifísiu iha fulan Abríl. Nusá maka bele mosu baku fali otori sira mós rahun tiha ne'e, ne'e ita katólika saida mak hanesan fali ida-ne'e. Katólika ne'e, morál iha ka lae. I depois ha'u husu liuliu ba konselleiru másimu ne'e. Nia tenke tanggung jawab ba nia sasán ne'ebé nia membrus halo iha ha'u-nia aldeia ida-ne'e. Ema sira inosente ninia moris be aat hela, mai estraga ba aat tan. Podia ema boot sira atu tau matan ba povu ida moris aat tan saida ne'e lae, sira mak mai estraga tan. Haruka tan sira-nia membrus estraga tan sasán hotu, rahun uma laran hotu, la uza kedas. Além de responsabilidade ba sasán sira karik, ita-boot sira hakarak mós prosesu ne'e tuir la'o, tuir justisa nian, dalan justisa nian ka, i rezolve de'it? Sin, ami-nia hakarak se karik sira la buka ami mós tenke prosesu tuir lei ne'ebé maka iha ita-nia nasaun ida-ne'e.